Izio zami zimbili yenyita ngikhambe yenyita ngihlale kuyafana kwendrini. Izio zami zimbili yenyita ngikhambe yenyita ngihlale kuyafana kwendrini. Mayuwenda kubisi yenyita ngikhambe kuyafana kwendrini. Kuyafana kwendrini. Yenyita ngikhambe yenyita ngihlale kuyafana kwendrini. Izio zami zimbili yenyita ngikhambe yenyita ngihlale kuyafana kwendrini. Kuyafana kwendrini. Yenyita ngikhambe yenyita ngihlale kuyafana kwendrini. Izio zami zimbili yenyita ngikhambe yenyita ngihlale kuyafana kwendrini. Izio zami zimbili yenyita ngikhambe yenyita ngihlale kuyafana kwendrini. Yekumanzini kwendrini. Yenyita ngikhambe yenyita ngihlale kuyafana kwendrini. Hey, ngabonwa lichapha yazi. Ngabonwa lichapha uJanji Cobe. Ma, wathi uzongiphiwa ntipendri. Hey, uzangiphiwa ntipendri angimnikele. Hey, anginikele uJanji ngiphume kuye. Mhlawumbe usebenza mina. Angiyamnikela. Semsanga ngikhama nangezi indaba kaBhokholo le. Hawu, angimnikele. Hawa lo mntwana. Sambona bona uzakusebenza na. Lezi zibhala ukuphola zisabala sona bese come through. Soja mbogo sakadamani siyadabula vele ngaphandle kokuthi uzolise ngelanga so kukurani. Akuwe sizigogoro. Kuyafana kwendrini. Yenyita ngikhambe. Janji. Hilo muntu lo. Janji. Sada kwebuthongo la. Janji. Janji ngikhuluma nawe ngicala. Janji. Nasi imali le ngakuthembisa yona leya. Ukusifundisa ukuvala umlonyana nakho lo. Siyezwana? Yeah. Nasi. Ngiyathokoza. Ungangitshidela ikhulu ukhumbule kunento lebathi iCovid leyo. Hayi, sabe sibulale maCovid. Ngizokuvala. Janji. Yazibona yini? Wena usuphethe umkhobholo. Unehliziyo ede man. Unehliziyo ede iyavala. Yawa. Ngapha uyasebenza. Ngapha ulilela imadlanyana esizihola uzomholo. Ngithokozile makuzwakeleke ngiyathokoza. Inhla izukunonisa. Phuma ecaleni. Wena Boston. Uyavuka na? Angisingompostoli mina Che, wena loyo.
Janji. Uyabona? Janji. Ba. Yazi into engithwenyako lapha ma. Kanti isipani sefrowule usenza nini? Kambe Ispani. yeah. Asihlolo. Ispani ba, Ispani. Uyazizwa ukuthi uthi. Uyabona ukuhlala nabantwana lepa ikwenza ukuthi utshentshe nelimi. Sokukhuluma nje gabisana aba. Ispani sokwenza. Into amalanga lami uthi vele. Hawu. Yespani. Bababe. Neveza umuntu uziguda. Solo ndoda usuhlezi inkhanje mina seze singithusa kwanje. Hey, akugudwa njeni? Ngizagudwa ngibani nonyoko nanguka sabona. Hawu. Hawa siyabhinqa Wena Janji, uyakhumbula bona wathi nje. Yeah. Ngoba unamgwezana lo wamthatha nathathana isikhungo. Wathi wena usaba uyinyanganyana. Ke uyokudopelela. Hayi khona isikhathi sesiside. Yemuntu, akhe sewuzinuka amakwapha. Ke bayindoda nawe mntanami. Sizokhamba basi sizokhamba ngiyazi bona ngiyaninwa kwanje sinami ngiyayibondwe le. Abe sikuninwa. Uzinuka amakwapha mntanami. Hawu. Unzwile? Che, akhe ngithi leso. Izovuya. Uyapi? Hawa, abe silito. Ya baba nomposto le. La ngelinye khona izovuya. Manje lapho isuphephelezo ngikho ngikubhemisa Ricardo. Ay, mama, cause. Saspana y cause. Hayi lapho umthana la manje isiphayo lapho. Cause linzima nyana cause. Sanke. Ufake nyana. Yeni ngisho ngibani la manje? Sanke la ufake nyana. Wala ngine ngigcwalisa amasimba lala. Sanke ungasuka mfike. Tekho. Sanke ungasuka na. Wena ufutheka nawe man. Uthaka le. Socha. Kafu mseto boy. Socha kafa taiteng msocha. Slinging in the corner no more. I ain't slinging in the corner no more. Young woman got it and I gotta keep it going. From a nation that's protected by a shell. And I'm good at the flows. The flow got torch. I'm on the move. Microphone torch. Getting me in the pump. Lot of niggas on watch it. I don't wanna hear stories. Ciao, kuwa. Emlungu. Ungabambi kuwela sina. Hayi futhi wena manje silaphaza yini? Besana bami. Sesikhuluma. Ngitshele. Bobana babeka amatshe endleleni. Basana abanye bangehla ngani. Hayi ungalibambi kuya silaphaza. Ungabambi kuya silaphaza. Sibona ukuthi kuvela omunye umseto yiGrootman. Sakungcono siwachiftisa amatshe la Brian. Ngoba na uyayibona into la ikafanelwa gada ngamatshe mhlwebulo nje madoda sibayibayi lesi. Yazini. Frazini. Susani lamatshe Brian. nali honoro. Singanqabe ngesincele kuwa. Susana amatshe. Kuwa. Kuwa. Kuwa bra. Grootman. Manje wachiftisa Frazini. Yes, indeed.
Janji. Madam. Zela. Izela. Ngena. Ba ungena. Ingene. Yakwa. Madam. Bengiba madam ambathe ngifikile. Ngenzeni? Mbathi. Njani kanti ngoba ngithe uzongimasaja? Hayi manje nje ungimasaja njani ngibethe? Masaja kwini kanti? Awukwazi ukumasaja umdala kangaka. Umasaja umuntu ulokhana umbamba bambako ungathi uyamtsipha so kamnandi mara ungitsiphe kamnandi sexy yakwazi sexy isa Ngikuncinze. mara ungancinzi kubi ungangizuhlungu njani ungincinze sexy Ngikuncinza kuphi? emkhokothweni akho Ungakambathi. janti ungangimasaja ngibethe mara Hawa man batha man. njani ngani ngoba ngidinga ungambathi vele nami ungimasaje Ngizoqinisa mbatha ngizoqinisa noma umbethe uzokuzwa. izala umberego lo usafuna umberego lo Yebo la ngiyofuna. izaki masungisilinga hawu zongimasaja Ukuphi? kani wenzani Janti mara wenzange Isandla singiba usibeke emgogodlweni madam. Janti Nasi. Ngiqala wongimasaja njani ungangiboni Ngizokumasaja kamnandi ngiba isandla usibeke la ngikubereka khona. jika ngiqala Ngishitele nakho madam. ngithi ngiqala wongimasaja njani ungangiboni Janti umberego lo usawufuna usawufuna Ngiqalile. ngimasaja kamnandi and sexy. Masimelela ngami uyatsimela uyangilimaza ngimasaja. Ulungile madam. Ay chancha. So. Njani? Jika phenduka ngiqala Janti. Ungiqalile nawe wenza njani? Madam ngiyamhlonipha akakambathi. Akakambathi madam. Janti ngambathi. Akungiqale tu. Ngiqalile. Ngiraphela ngehlizwa wami yonke madam ngibawa ngigodi ne. Njenganje ngiyaphuma nje. Janti ngithi ngimasaja sexy. Hey madam ngiyakuraphela. Asijive. Zimu baba. Zimungenelela. Mina ngekhe. Ngenelela baba. Mina ngekhe. Zimu baba. Mdala. Uyayikena ingoma la ethi Ngenelela. Mina ngekhe. Angikena mali. Ngenelela. Mina ngekhe. Engithande. Sibababelu. Jaya njalo. Thina samtumba thina. Thina samsela. Sibababelu. Sikutshela ngezesifuba. Jaya njalo. Chetinkandu yemkobola baba. Chetinkandu yemkobola baba. Wena lapha ngunyazi. Ngenelela man. Lapha bengubani baba. Mina ngekhe. Sibababelu. Zimu baba. Sibababelu. Ngenelela. Jaya njalo. Thina samtumba thina. Zimu baba. Yazindlela ovuma ngayo le ithi angihlala ugogo wakho wena mshana. Yipi khona baba.
Ona laba bantu bakhuluma izindaba zonke. Mama bulawo. Nalabo bantu. Nalabo bantu. Bakhuluma. Baba. Leke. Rubber cap, rubber cap, rubber cap, rubber cap. Grab a cap, grab a cap, grab a cap, grab a cap. Pause, I'm dead is pride, dead is pride, dead is pride. We ain't look over serious. Rubber cap, Ebo, rubber cap, rubber cap. Ungban. Grab a Baba, vula igate man, vula igate man. ungubani? Ibizo lami. Yeah. Lalela ke SG. Umede mami mina ngapha akafuni ukuthi ngikhambe ngivulela abantu nobaneke nabo. Une application naye? Baba, angisingubani nobani. Ngikutshelile ukuthi ibizo lami ngiku RG. And ngiba uthi ibizo umede makho azongivulela man. Kuhle kuhle. Wena ungubani? Mina ngingijantshi. Janji. Liyahlekisa. Hey. Wena umede makakwazi wena. Umede mntana nyazana bozamdosela umthetho umede makuvulele. Ho. That's what I'm doing. Yes, baby. Kunejantshi la egate-ini. Ubhala ukungivulela lapho. Ngiba uthi ngivulele lapho. Jantshi ne. Pause, I'm dead is pride, dead is pride, dead is pride. We ain't look over serious. Drip, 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 sip, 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 sip. Pause, I'm dead is pride and mix it. You get look over serious. Get lit, and when the booty calls, don't you miss it. Drip, Hello. sip, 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 sip. Pause, I'm dead is pride and mix it. You get look over serious. Get lit, and when the booty calls, don't you miss it. Rubber cap, rubber cap, rubber cap, rubber cap. Grab a cap, grab a cap, grab a cap, grab a cap. Pause, I'm dead is pride, dead is pride, dead is pride. We ain't look over serious. Madam, uphephile? Awa ngiphephile baba Janji ungabuyela emberegweni. Alright. Yeah. Buyela emsebenzini ne. Majasi, Yebo, akhuza ne-12.5 yepuphu lapho. uzwakele mma. Danki brude yakhe. Aha. Yo. Kambe kuhle bro. Uqedelela ukupaka impuphu ezangapha ne. Uzwakele. Iya kunokudla kwenkukhu lapho ungakuhlanganisi. Yo. Diva. Baba kajari diva. Ai man, unataka jari maji. Ai, kwani posera ro. Baba kajari diva. Ah, boss ba. Majakura kuborera diva. Wasi bangazana diva. Yeah. Wasi nsikiwe ramla. Wakurunya ngonya mundu. Ithini bo? Ngonya ro wakurunya. Ithini boss? Oti ibiri maudwana. Omiyazi ngonya ro. Iyiphile ngesikhe. Ibiri maudwana. Diva. Akuyivumi. Awa ndo wakamuyazi. Akuyivumi Yes, angiyazi. ibiri mautona ijiwa iwena mutate uchwairi diva ngoja nayo ibiri mautona wasi anijakulisa marafiki wangu anijakulisa marafiki radi Shosera tampi diva
Birima udon. Uterera moyaro. Wali chakuri sa pera tere. Birima udon. Ijiwa. Iwe. Tate. Diwani wawe wangaya zindo buke. Wasi diwani ne. Moyaro. Nakuterera ngaye one at a time. What's going to do, man? What's your good to upon a mean? Get your long baby immune aram that is so. What's your good to do? Diva man, it's you. I'm there. I'm best. Spoil a saram than the sofa. Yeah. Safuna put me in a yard of everything like my disease. Oh, diesel. My get me over figure out what you sick. Yeah. And tired. All right. Sick and tired. Yeah, very sick and tired. My enough to wait. Johnny boss. Very simple. Nafuna ukuthi angithuwela abayimuntu yaramngazisho. Yeah, wami Manje ngafuna ukuthuwela. Yeah. Yeah. Waya bathini indawo le? Home Affairs. Home Affairs. Home Affairs le Department of Trade and Yona leyo boss. Trade and Trade. Yeah, yona leyo boss. Mafika lapha Trade and Trade na. Yeah. Wakhulunya nabo. Kuthuwela. Bakunikeza speaker. Paper sakukhulunya paper sa certificate. Certificate. All right. Certificate sa license le yakhulunya ukuthi wena wabamninikazi wasobolo. Uchi license store boss. Certificate boss. Waphathela certificate. Yeah. Certificate le. Yeah. Sabhaliwa liganya lakho. Oh. Yeah. Ngisibhalisa ngamagama. Waphalisa liganya lakho. Ibhalo steep. But insijweni yakho deep down. Yeah. Wayazi ukuthi wena wabamninikazi wa certificate. Mnikazi certificate. Mina ngabamninikazi wena umnikazi store. Wasobolo. Yeah. Ngiyakuzwa. Yaba kanjani? Boss ngizizwa kamnandi yezwa. Iyakhululeka kanti. Ngoba wasidlulelweni yinye. Khulunya dibani. Aloke ngithokoza. Khumbule phela magama ngewami boss ngithokoza njani. Diba ngafuna ukuyenza imuntu phakathi kwayimuntu. Ufuna ungenza umuntu phakathi kwabantu. Yeah. Yeah njani. Basho ukuthi into leyo very simple. Sayenza ukuthi saya 50-50. Boss 50-50 bani 50-50. Ngento zonke sesitolo boss insidiyo yakho kusuka lapho yajakula simanje manje. Hayi. Yajakula simanje. Yakuthelela. Serious boss. Diba. Akufunge. Ngathi kuthi siphambana. Kanjani nasi? Kuthi siphambana. Stilubo. Kanjani nasi stilubo? Oh, ungafuni stilubo. Jama ibambe nekhona. Boss, uthomeke ne. Nakumele sithi 50-50. Ungithathela ama chance. Hayi, ngizobhala ngami baba. Ngizokwenzela idaba ne. Mina ukuthelela ukuthi umuntu phakathi kwayimuntu. Boss ikokweqa amasoyi ngoba i4 wheel drive 5-star down ekamasoyi ecele phezulu. Boss ngizokuhlaba ngomukho akabuhlungu. Thembera mina dibali. Ngithemba. Thembera mina. Funga. What is true? Ngathi. True God. True. What is ngwi? Ngwa. All right, what is mafra? Fra. Hey, tu marpos is lungile nazo, yazo. Ibiri bautana. Ijiwa. Iwe. Utaje. Hello, Tota. Careta.
Wenzani? Awa wenzani tshantshi wenzani? Emathayisini usika. Yini into isika emathayisini tshantshi? Angathi ubuyele emsebenzini? Uchwe. Manje wenzani la? Wenzani ngiyakubuza wenzani? Uphephile manje. Lalela la. Nangelo mhlolo ilanga. Nawungibona nanginalomuntu ungibuza ukuthi ngiphephile. Sizwa? Ngiphephile ngikutshela ukuthi ngiphephile. Ngithe ubuyele emsebenzini tshantshi ubuyele emsebenzini kanini ngawe? Ela. Tshantshi niyatondisa yo. Bewunjani umsebenzi namhlanje? Akumdala. Ngiqalile. Ubonani? Ngibona uStibham. Hayi man, qala Kamza kwam. zakwakho ne. Ununuza. Mara na uthi ubonani so. Awa nguStiphi siphalaphala sisikajantshi uthi. Jama ngixoxele ke wena. Ukusebenza kamnandi. Nasenyeke. Yeah. Kuwalamela msu Jameson. Ubangana amaphepha ubeleke store. Yeah. License. Yeah. Ayibona msu. License. Wangibawa ke wathi siyoyenza. Kanyenza ngegama lami. Yaphuma into lebiza igama lami. Khuluma nawe nje. Stolo esajama. Iphuma ngegama lakho njani? Kuhle. Awona ukukuthethela ngokudanisa umthethelo. Seka ngindoda mnjani wena kanti Angithi ibizweni ngani? Lalela wena. Lokho kutsho bani isitolo ngesami. Ngesethu kuhle. Sitolo. Sasinesitolo. Ngikho ngithi ngiqala nje ubonani. Isitolo the cafe with The cafe. Ubona umnikazi esitolo wena. Hayi wena ngesakho. Ngesethu. Kesam nawe. Ungatsho the shop the cafe. The shop ngeyethu. Usungazi uzokuthatha umrotho. Yinkara leyo. Yeah, angapheki. Dopa machacha yazi. Ngiyawa ngizokuhlamba the shop. The shop. The shop the cafe. The cafe ngeyethu yazi. Yinkara. Umrachana msinya uyabona. Yeah, ungakhohlwa bona mna nawe. Sibanikazi besitolo. Yanga kurobhike Stipha. Hawa, ungiroba khona iye. Amagama esitolo. Ngithi gama lami Stipha. Yolis. License nesitolo. Yolis. Sala mnikazi esitolo yena. Oh, the shop owner. Shop owner. Shop owner. Kamanye amagama Stipha ngingeza msuzo kudopa imrotshora ukuthi ngidophe nefesi. Okay. Sitolo ngesethu. Lekara. Cheko mdala lokuthi uphosela kangangani ithona. Kamokha tayiteng. Mbona fasela nje. Yo. Hey, Ntona. Yazi ngicabanga nje into ya. Bambe ngaleso dume ngaso boy. Bambe ngaleso dume mkhuzele Ntona. Nje ngithatha indamo ngisiphosela ngaku shadow. Ngithokoze JABU anangamphala sihlanganiswa nguye lapha ke uJantshi ahlezi ngehodlweni kwabo kwandule uphethe lapha ke iplate yakhe lapha ke ngamadola phosela kokthoma lapha ke ichachacha ngemlonyene lengukulihlephula libonakala liqinile wagoma lapha ke ngeacha mengo hlatshazisweko phethe nekomtshane tiye lapha ke ngesincelene akhe sibone nange ibanda mezemlonyene yahamula asikhona ukufunyana kudla ginya godu uJantshi ihlandla lesibili mabili
kutshantshi lize ngehlangothini lamatshatshatsha asazi wasela nani lapha-ke encenye kwangasikhambeleni ngathi ibhostiye kwangayitiye akhe sibone gandelela ngamandla nakatshebako lapha-ke tsheba ngapha nangapha amahlangothi woke lapha-ke weplate ananke utshantshi aginye utshantshi phosela ngemlonyeni ihlandla lesithathu nokho-ke nanyana aqinile nje kodwana uhlafunya kunjalo ujantshi uyacimeza nokucimeza lapha-ke uhlafunya igandelela umswekhethu akhe sibone uqala ngapha uthoma ukunyenya mva nje umlomo sesuthuthuma lapha-ke ngathi wezeswe ngamafutha epehla akhe sibone ubonakala suthi-ke nokho-ke wenzani ukhupha i-atsha lapha nanke akhe sibone uyasikima kwanga ubandamela nganeni ungakumabona kude kakutshantshi. Masimba 1 or Masimba 2? Funda. Ai, yakurunya. Certificate this. Yakurunya. Yeah. Hey, yakitiba. Right. Uyayibona boss? Lokho. Yeah. Uthi ukuthi ke isitolo lesi isami namaphepha. Yasho kanjani? Kodwa tiba. Makosa into. Stolo. Yeah. Shopolo. Wena paper. Certificate. Uye. Uthi ukuthi awayifundi uhlelo le. Yazi nje waziwa ukuthi isitolo sesingisami. Awusena stolo. Njena nakuvela amapholisa uzomela ubhace boss. Uzobhaca. Maphatisa diba mina ndonomkhulu kangaka ngaphansi. Uzobhaca boss. Ulalelele. Ay khona. Nangithi nakho ke. Nanyana ngithi zatha. Weqe boss. Mara mawachama kahle diba. Ndondo wakuba ngangami. Ngejamisa kwaphathisa kuphi. Hawa boss indawo zizinenge kangaka esitolo lapha. Ngena hlangana nama-creator ubhodele ngemva boss. Uzobhaca wena. Akho-ke. Hayi. Buya boss. Buya boss ngiyadala. Ngifuna ukubona khona. Buya boss. Vuka boss. Jaji. Yobanda mela. Yowize. Koyen. Umedem ngebhadeni man uthi uba wisipha man. Esipha. Hey. Esipha. Yeah. Angifuni.
Mtshela ukuthi namhlanje ngifuna ukusiletha isibheso. Ngiba ukuthi silethe ngimi mtshele. Kama kuthiwa madam uzoletha ngimi. Sikuphi? Ngifuna ukusisa mtshele. Anya. Impala. Ya. Sebahlangene ngadane. Sebahlangene phela ngifuna nje ukukufakela dayini. Sengihlanganisile. Uyiphethe? Ya, ngihlanganisile Phela ke qobela. Eta mdala. Ngifuna ukuthi uhlabe ubethe amathunyana yiso ne. After amathunyana, ngifuna ukuthi meeting lo sohlanganise mdala, so disrupt ngendlela ongakhona ngakho. Yini meeting? Umhlangano Oh. lo bomba ngakadala. Sohlanganise mdala. Adosa mdala. Adosa mdala. Uyibasi. Yazi mdala, yazi. Jama mdala, jama mdala. Jama. Ngiyo. Nomsoda ngimtshela ukuthi meeting lo sawuhlanganisa mdala. Ngeke mdala ngeke. Ngeke mdala. Ufuna sohlanganisa. Azweke ukuthi. Ya. Ngiyo. Mdala ne. Mina ngithathe 1 2 nanti 3. Uyangilandela mdala ne. Uyangizwa mdala? Shontwana. Ngibiza umhlangano lo la. Umhlangano lo ubizwe ngimi. Kubiza nje umhlangano lo ngokubona ekhapha bona njenganje khona kufanele tana sihlala phasi siyakhuluma. Ekhapha nje kufanele kutana siyahlangana sikhulume ezinengi into ezinguguna kufanele tana singazicoka ekhaya sizibonisane simndeni. Point of order. Siyamvumela bunyana ukukhuluma nama ngazwe kanje. Akakhuluma. Ipoint of order kwenzani kuyini? Angithi ubiza umhlangano la kodwana ungatsho litho nge-agenda. I-agenda kwenzani? I-agenda kwenzani? I-agenda kuyini? I-agenda kwenzani? Yeah, vele agenda. Yini agenda ukuthi? Kulungileke. Ngiyathoma. Agenda. Ningizwe bakwethu ke agenda. Agenda. Ngijwile ke into ye-agenda. Ngingasezo umuntu othi ngibuza i-agenda. Ngirakela phambili ngithi ngibiza umhlangano lo la. Umhlangano lo kubiza ngomnqopho bakwethu odwa. Ekhaya into zisakhambi kuhle kuyabhambanwa. Kuyazilawula. Hawu, akangaze khona into yomsalo. Ipoint of order nkoto. Solo ngisalela ngendaba ye-agenda ungatsho litho. Sithibhaka ndinithuleleni. Nithulele nabantu abangifoka kangaka. Hawa baba, akusikuthula. Ngibona ngcono siwuthulisa umhlangano lo. Suthulisela ukwenzani? Ngikwazi ukukrelebha ngento ye-agenda. Iye. Lungileke. Nangisekho lapho. Siyawuthulisa. Ya, sizawuthulisa kulungile uyathula kumhlangano lo. Alright. Sizawuthulisa ke. Akhe ngikhulume. Ngaphambi kobana siphadlalale bengiba ubaba noma ke basale ke simbondombondo ubaba ngathulele. Alright. Mina ke Nawufuna kungasala nawe. Abanye ababakhambe. Bakhwathe mabakhambe. kulungile ndabo ngathi bayenda nje. Hey! Bavuseni. Khambani, sikimani khamba. Kuphelile yazi. Khambani bandra wami. Let them move. Angabalandela lo. Kuphelile umhlangano bandra bami khambani. Ungabalandela ngiyela. Hey, le, kwenzani nje? Kwenzani nje marisalo? Umntwana mara ngamthathaphi. Into lengekabali. Hey, ngena la wena lisa khona. Ngezongena la.
Angithumi la kuphuma abantu. Kuthi uyamqala. Ngathi wenzile ngemva pha ngathi wenzile. Ngathi wenzile. Kuhlale phasi. Mafeti. Ekse mafetana. Veti. Ekse mafetana. Yakena uthi chera mulahliwa ka sangifrustana. Eningebanga lakho. Mina? Yeah. Hayi ungazongihlanyela wena uthi ngiyazilaphi into le. Man uyakena wena uyasitayideng wena man. Uyahapha wena. Ucanga mina kufanele ngazijala intombi yakhe kulahlile. Baba, wazosibhayizisa wena. Wazi grand ukuthi banolwahliwa basathandana. Enhlekweni kuhle uthi soyithathaphi imali yokubhema ngoba uthathele demani intombi yakhe manje ngiye benza ukuthi sibe nesitayela sikhona ukubhema nje asiyazi ukuthi Lalelani la. Ngazongijayela kumbi nina. Sezwana, ngazongijayela kumbi. Ngicabanga bona nginyawo peni ibhemako le. Hayi boy, mafetana. Kithi wena usikanyu kule wena. Ngiyazi into enikhuluma ngayo. Usikanyu kule ukuthi tshera mengiphecha ngayo wena. Amafeti. Ebona sokala yijo. Ekse. Msotsha. Ethi intwana yaspita grand. Icaba uthi nasopemana boy. Msotsha. Futhi sakhona uyapora man. Demani sekhona uthi sopemana kanti. Sojanje. Kanti kwenza njani? Uyazi amalanga la angikutholi. Ke wangifuna. Awungitholi ke wangifuna. Hayi bani. Uyazi ungichukulukele ngenye indlela uchentshile Sojanje. Awusesengumhlalukwane engimaziyo. Kwenza njani? Yazi angikuzwa. Awuzungizwa. Angikuzwa yazi. Uthini kanti? Awuzungizwa Nduli ngoba uhalela ukungizwa ni. Ulila ngani? Indlela ngilila ngale indlela oseluchobene nabo umpostoli ngayo. Namtela uchomane nabantwana abancane kangaka. Yini into leyo? Nojanje. Mayadanisa. Kanti lakho usungitshela. Umpostola simzukulwana mina. Ngiyavuma. Allo, awazi ukuthi abangani bami bazukulu bamaba. Bona ukhapha kanti ungikaniselani ngikuthembe kangaka bona uyasazi isintu kanti. Sisintu leso, wena uyasichapha. Isintu sithi umntanakho, umnganakho. Yeah. Mina yazugijima naye nabangani bakho uyamdanisa naye self. Ngiyavuka umntwana khephe. Ungatsho ukuthi uthi mhariyo. Yazi uyana kade. Lalela ngikutshele. Abompostoli zikemu zami. Awazi ukuthi amalanga lababizana ngekemu abantu. Dala Sojanje uthethe nelimi labantwana sizini inkemezo. Mara uthi abantu bathini? Nabathini? Ngento zenza wezi. Angikweleta umuntu. Uyazi izolo ngidanile. Uthene uphuma lapha khotsho ngemva kwabantwana. Abona ichegu lakwachili lapha. Lithi ihloko. Uyazi bona yini? Ikhona into ekhona. Uchili wabhalola mufazi ungangitsheli ngento leyo. Sojanje ikhona into ekhona. Into ebona ulandelela umpostoli le izokuvela. Lokubhalele nomongameli, umongameli athi hlalani ngemakhaya. Nje mina ukhuze nayo ikho invita leyo. Ungathi ngingahatha ngamanzi la. Akuthome. Khawuthome, lafuna ungibona. Ngizaku. Angeze. Ungabuyela kwenu. Udla kamnandi. Udla ama chips. So lo wathi uzongithumelela ukudla, uzongithumelela imali. Inyanga yonke anginakudla mina wena uyaza. Jackson ukona. Hawa ma.
Hawa ma. Anginagezi ma ngiqeda imveke embili zonke nginganagezi. Wena udla ama chips. Uyaginya ma. Mina nginenyanga yonke ma solo wathi uzongilethela ukudla. Solo wathi uzonginikela imali. Uthi ngidlani mina? Lunga. Uyarasa. uJameson ukhona. Ma nginemveke embili zonke nginganagezi ekhaya. Ye wena abangani bakho bayasebenza. Uhlezi ukekanelanga nje uzongirasela la. Imali engizokwenzani? Kabe ufuna umsebenzi wena. Topha into osifuna lapho uphuma ukambe. Ene wenze msinya for uJameson akubona. Manje imali egezi ni. Ma 10 rand. Tamsini uphuma ukambe uJameson uzabavele. Ma 22 rand. Diba. Imasimba chips le yakuyenzeka lana zibenten zakho le. Ibenten lokwenzana mntana nami lo. Hey. Manje izinto zami zeshop yakwenzeka yini ngazi? Diba. This is my bloody fucking shop man. Nami isitolo esingesami. Jameson. 50-50. Hey, khamba lunga. Bulldog, beka izinto lo. Ungabeki khamba. Beka izinto lo. Hayi Hey, izinto za shop yami lo beka izinto lo man. Lunga khamba. Ungathi beka izinto lo. Uya wena Jameson. Wena mdodoli wa bulldog. Uyaphi wena? Khamba. Abona ncanca. Yasola. Bengasisola. Yasola ngokuzwakala yipho. Baba. Vaya busiso, vaya Snow. Fuck off man, ungazosola ukungithemba, angazi ukuthenjelwa nguwe la. Hawu. Vaya. Soja. He. Ungifundisa dayideng amasimba la. Qeda la uyangiqotsha. Hayi, ukufema. Ejo. Ukazi ukubiza izolami ngamasimba yazo. This is my therapy. Uyabona into le ingikhipha edakeni ngamalanga. Thana bengazi ngilento le, ngabe kade ngaphu enhlek letha. Letha izolami wena baba. Hey. Hawu. Soja boy. Soja. Brian, fries mntwana mana. Uzothi fries nje yami. Bengisazuza ngamathunyana Brian. Zwakalisa msotsha. Fries Brian. Fries Brian. Nje yamkhohlwa. Angekho uthole fokolo. Awukazi ukuthola litho. Msotsha. Ngekuzwakalisa Brian ngincenga Brian. Ngekufries nje. Ngekufries nje. Msotsha. Thunyana. Okay. Lalela la. Kulungile. Ngizokunikela ubheme. Kodwa uzokubhema ngaphasi kwembandela eqinileko. Nawe nje. Nawubhema kusukela nje. Awukhulumi, awenzi litho, awusikinyeki. Uthola uthi du. Yazwana musa. Mthulile Brian, mthulile nje. Zakalisa nje. Sho. Ngishisa man. Hadi msotsha. Hey baba, wenzani manje? Msotsha. Wangishisa ubona? Msotsha. Hawu, nomoya yini? Ya manje wayochisela la enkosini. Ungishise enkosini hawu. Msotsha. Mama msotsha ikhabothile tayileng. Msotsha ikile tayileng. Msotsha.
Yendoda ngithe khawulisa ukubhemela la kanti kube yini utukela la hlanu kwama. Baba be. Baphuma. Yangena. Yangena. Angisayifuni. Iphelile nawe ushwile. Ngela, Msotsha. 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 Misa mini kakskeef. Boss, konje uthemba yini ukudla kwenkukhu? Uyangizwa boss? Ngithe konje malini ukudla kwenkukhu? Wena waye wathanda ukuzinga sithatha yaso. Isigalela mina. Mawafikisa la. Ranga lakho lokuqalisa. Ngakutshelela yonke into lokuthi uhambe. Jama boss jama, masikhuluma into akade. Ukudla kwenkukhu kuyafika. Ay man, when every day mawafikisa la wachako. Kimalile. La customer ya kamisara. Wow. Kimalile. Every day. Mina ngithi kimalini. Wachuka njalo. Yakhobe. Zacha. Ujayele ukuthi makakutshelela ikiza. Wayitshelela nganakobe. Bundo. Oho. Apha mangam. Tsene ngathi uzakubotshwa namhlanje. Thanda uzenza uhleza mswethu. Kanti wenzeni ngoba uthe batsho isitolo sengesakho angeze sahlaka sokuthola ukudla ngendlela sifuna ngakho khona kuhamba kokugcina tanikali lesi. Ubani? Ukhona bani? Awakhomphurota abo sibula indlala le. Naphoto fakuphuka. Uphubrota. Napha. Wandoda nawe wathi batsho sentinesitolo asakho. Janti. Janti wena. Janti. Hawu. Janti. Wey. Akungale. Khamba ngithi uqedile umphethe uqodo. Wakabazele ngoba isitolo somgomo isitolo sihlaka kakawera. Kesakho soprisco isitolo sifana stick. Stipa ifesi. Ndo amakhohlo nasha wena. Akhulisi. Niyabafasi. Stipa kesakho isitolo soke nje nomlilo kulezwa. Janti. Khamba. Dengisibone. Ke ngibone nemfridge ukuthi ngani bu. Sifridge nasi ake ngikhole isitolo singesomkami. Nami ngesami lesitolo ukuthi. Hawu madoda lesitolo. Sizele mkami yangizwa. Nasibhaloni. Angeyibamba le. Angeyibamba. Janti. Yazi yenzani? Ifake echeka sinukhambe nazo. Ubhaloni. Usayidlekaya. Siputhi sana ibhaloni wena. Hey. Salifu. Janti. Ibhaloni ngayigcina nini? Janti. Thathi ibhaloni uyifake ngapha uphuma ukhambe man. Ngesakwami lesitolo. Kanu njanje wena? Esikhulu. Janti. Ni. Thatha khamba. Ngizokamba ngisaqala isitolo somngane. Usiqalani isitolo sijayele msisitolo esithatha khamba. Hey wena. Kwilo. Akithi ngitshele ngathi ukhona. Wena mkhehle. Hey, kwilo kokani. Kujamsana akithi ngitshele. Ungibani wena? Shobo wami lo na baloni wami. Kwenzani? Baloni wami lo. Isitolo siyahla isitolo ngesomkami, imbhalani ngesomkami uyohlonya wena. Kanti ususirapho wena. Ho. Hey. Wena mkhehle. Baloni lo, ibaloni wami. Shobo lo, ishobo wami. Ngeke ngikutshele buthi. Isitolo esingesomfazi lo sibhaliswe ngomfazi lo, umfazi unesitifiketi isibhalwe sidipa mhlalukwana Ntuli. Ngesethu lesisitolo ngewami lo mfazi sithathe in yinto le property. Sifazi sakho saphatha certificate. Not shobo lo. Akenlisukulwa. Uyahla. Stipa qothi umuntu lo. Isanukulwa thatha khamba. Wena usesengwana wena.
udlala ngesitolo esikesethu ngesakwami lesisitolo awusasakwala wena ngikutshele kanjani manje kotsho umntu lo dipho sikwazi ukuthi sithokele sobabili ngapha ngikuphathise ngapha ngam uphathe ngapha rhe yani manje wangabibi nasifazi wena ngokutsheleni indawo wamyazi nangu mkam nangu sikaraba cash abanake nawuzofazi sakho esina ngaralisa naso unamala ufuna silwe unamala ngiyambula ngakutshelela iqinisi unamala qinisi yokwenzani sifazi sakho lesi angabibi sifazi wafuna proof unamala iproof vele ngalalisa naye iproof nguwe iproof sifazi sakho sabana stretch la sirakhonile sifazi sakho sabana mpanzu ngamyazi asipunpun lo Stipa njani Pathu ipathu uyayazi ipathu yisupa stretch nepathu utikreche ngapha wathi supa ngapha wathi supa uta ipathu uyayazi wena uyibona njani stipa isupa yakho mami nisupa kona ikuteka ngakastipa ngamyazi uyibona njani nescratch ngapha nesupa ngapha uzibona njani uyibone njani stipa Hey, Dokotela. Mani ngifuna ukumunywa umzimba lo wokenje. Bamkhulu, ukumunya umzimba. Yazi ngifuna ungikhuphe inwenye ngayifakwa bentwana ba. Oh. Dokotela. Kuthi ukuthi icegweli. Akujame. Ngiyakhuluma. Ngiyakhona ukukhulumela. Yokhuluma. Hawu. Bababe. Ngikho bengafuna ukuza nawe lapha man. Usiwa bandla babulaleni. Bamkhulu, ngibawulisa ugogo akhulume sikwazi ukusiza. Kuphula mina. Ngiyathokoza. Ha. Ngiyathokoza Dokotela. Uyazi kunjani? Basho abantwana bayathatha isetgereth yakhe. Bayifaka into eledliwa abantwana amalanga la. Awu, wayibhema isegereth leyo. Egcineni awa igcine seyimlawula ke ngasakhona bona ngayo khona ngaphandle kwayo ni ubhema nabo seladlemezela ngemva kwabantwana yamzwathi manikhele umsisi ngiyoke ngiyahlemezela mina hey gogo nobamkhulu ncancabe ngoba mina namhlanje angikwazi ukunisiza ngendaba le hawu kodwa nakunama social worker abasebenza ngokukhansela nama-motivational speaker abazongisiza ukuthi ubamkhulu alise into la ibhema abo-social worker iye ama-social worker abo-social worker emsabanani hlahla ni iye bazokukhansela bakusize ukuthi ulise Dokotela wangizwa ngifuna ukumunya mina umzimba lo mani into leke iphume awa mani udokotela uyasilayela bona siyima ngibamba ngomkhono siya lapho angilapho uyaya angifuni bekala minyawo lapho uyaya ngiphuma nawe nje utsho ubonyana nokusuka lona ukuthi siyepelazwe no ipelazwe yiphi angiyilapho nokudlemezela ngemva kwabapostoli nangisuka lapha ngiyakwami mina siyalapho ngiba unikele abantwana banifundele nimphekelele ubomkhulu thokoza dokotela siyalapho ngiyakwami angiyilapho mina bamkhulu bazakuphekelela awa angiyilapho angisola mina ngehla ngenyuka ngemva kokulandela mina angiyi kake sone Alright, Mzimahlangu,
Ngiba ungile emnyangweni number 4 bazonikeza inhlahla zakho. Mina ngizobona ivikeza umuntu esihlanu. Thokoza kakhulu dokotela. Thokoza mina. Mawulandelayo? Changat. Akwande no? Ninjani? Sikhona. Vele udokotela ngoba Iyo udokotela ngini. Nivuke kuhle. sivukele. Nivukile. Ubaba mani? Ngingonjani Ntuli? Okay. Abantu ngiyawasoma embedeni. Empedeni. Bengisho ukuthi ngithome ngithathe temperature yakho. Oh. Alright. Abantwana bavuka kanjani? Avukile. Umankhaya. Naye. Okay. Check the temperature. Angilethisa ngaphandle. Sibona ukuthi phimisa. I-temperature yakho right. Yeah. Angazi ukukhona ukuyinga ngisiza lakho. Awa umzimba lo ubuhlungu. Oh, ubuhlungu. Uthome nini ngokuhlungu? Nembeke mbili. Ubuhlungu. Ubuhlungu umzimba lo. Okay. Asikucheck sibona ukuthi inkinga yakho yiphi. Ekmo? No? Ekmo? Uzokela unganakinga. Khani khona ukufuna nje lakho. Akumqala nangemva kwaDoktor. Ekmala? Angiboni lutho. Angiboni lutho. Akunalutho. Uphile saka. Ungiqalile kuhle ungiqale vele njengomuntu omkhulu uqala into zabona bokukhulu vele awuboni lutho. Mhlawumbe kunenye into ufuna nje la ngibona angiboni. Kwenzakala? Wedwa ngapha. Awa kunamuntu ngapha singina sibabili kule chapululo. Into ngilethela khona wena doctor. Angazi ngithome njani ukuthi ukuthi angazi ngoba ngiko ngithi nama ungichecka kwanje ungichecke ngalokho uthi umuntu omkhulu na ungichecke njani Ngichecke kuhle. awufumani lutho ke Awu unalutho. hayi mina bana iqiniso lihlelo yakasibhala ngazi ngikuyilethe manjani Indaba kaSipa ngingiphi? yazona yona asilise kwana place ngizakubuya ke ngibona ukuthi ngiyahlalisa njani ngoba into le ngamalanga mina into le yangihlagisa wena doctor Kungiphi? ngizakubuya kulungile Baba Ntuli. Ibhaji. Ngizakubuya doctor into le hayi angazi ngithini yamona Ulukuthi upaka njomango kunini ngisitsho ngithi uyangerela ke ngibona uthetheni kophile pese lapho wenzani angihambela yena bezi yazeni kunini ngithi ngizokubenzana
Unini ngisitsho ngithi uyangabana uqedile. Uyanuka nokunuka. Awuduti. Njandi na. Unini ngikutshela ngithi ukubulala. Akuhlale isijoba ngaboqina. Yala. Wakhulu. Lala. Wakhulu. Ngikakizela nje. Wakhulu. Wakhulu. Bulala umuhle. Hey! Yes! Wabani? Wakhulu. Ufelani mntwana umuhle. Tablo. Wakhulu. Ufelani? Batsho wenzani ngani? Baba, uthatha imali kama. Walobola ngayo uStipho. Kuyatsho uhlamba uStipho. Ngiyasinatha ngiso. Ngibafene uStipho. Uyamzulu. Uyangena umntwana lo. Umsana kaphatha ubona mana wakhe uyamzopomza. Uthatha imali. Yes, uyangisilinga. Uyangebela umntwana. Webeleni yakho. Ungebele honoro. Honoro linyetele. Honoro linyeyo. Babe, alungabuza umbulaleli honoro. Baba mali honoro kudlala na. Imali lo ineke pa. Umntwana uyangiqeda mina lo. Ela sasa kusolo ukuthi umsalo mnayisi wami lo. Asiwamntwana. Wena ungwami wena. Nami ngizibuza lokho musibona ungwami uneziga kangaka. Baba uthini? Ungizwile? Baba uthini? Nange ungwami ufuze bani? Mina isiwami ngizwakho. Ungizwile? Yasasi ngiyangidina. Baba uthangizwakho. Mtshale mthako. Yes. Mtshale mthako. Isukela into le mntana umnanami mama ungabe iseduze kwayo ni? Ishitala. Ndala kwambe yini? Wena mana ubukwa. Angizwakho na. Uyalele ngikutshela ukuthi wambulala umuhle. Ungewami unalesi wena. Unje. Zange ngabana umntwana onjeni uza kuthi ufuze bani nange ungwami. Baba uthangizwakho. Yazi uyanginyanyisa. Angizwakho. Ungizwile man. Hawu. Kubonyana ngabe ngifelwe umntwana ngenxa yehonoro linye hle. Ihonoro linye. Hawu lothi uyabhala man. Yes. Baba. Yazi uyino. Angizwakho. Hlalela ungibuza. Yanyenye. Alo ngingwaka bani? Kwakuza unyoko. Ma. Yes. Ma. Baba bathengi wakhe. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngikhuluma into engayizwako. Ngingwaka bani ma? Uyizwile nangitsho ngakuye wona. Ukwata kanganga. Awumbambile tamda. Lalela ke muthi. Ya. Kambe ukutshentshisa izambatho zakho ezumbathe zomleko yeso. Ya. Uyokufunisa emthini leya. Uze kimi uzokuthatha imali yeso. Awuyazi. Yakufrustana mdala. Yakufrustana dlozi. Yakufrustana mdala wena. Yakufrustana mdala. Awuyazi wena yakufrustana ngifulukawe mdala. Shaw. Ha. Chama machamisto. Ha. Yabona wena, yazi nangiphethe wena. Abocheri ngibamnawe sa. Siyabaxoxa ngomapheleza sa. Abantala kangmura sidayi siyabaxoxa ngomapheleza. Eish. Hi.
wena ngithembi wena awufoni awenzi hayi. Okay. Ngiluse lapha ne. Ke ngiqala ukuthi wagcina nini kungiwhatsappela ngisho ukuthi bongikhumbulile. Bengikhumbulile. Hayi ngithembi. Ngimискasi. Awunazi izinye intombi nje? Wena bro. Ngimngathi Middleburg. Pretty. She is pretty. You can tell. You can tell. Ukuthi she is a good heart. Ipikhona baba. Bekhona labo bantu. Bekhona izinda. Okay. Sesengijayele. Bekhona laba bantu. Bekhona. Bekhuluma indaba. Zonke. Mama bulawo. Kanti wenzani? Hayi. Lava ngicela ungarareki. Ngiba ungarareki yazi. Zamukezi nje. Zimbonwa ngimike. Bekhona baba. Bekhona laba bantu. Ikhuluma izindaba. Zonke. Kanti mara tjantshi ujimela abantu. Ujimela abantu tjantshi. Namabulawo. Namabulawo. Hallo. Eta. Ya kulungile. Oh. Emthini omkhulu. Oh, Dengesi. Kulungile ngizakudosela uyezwa. Bye bye. Ngabothwala ufu kusasa ya. Kanti ungifunani? Awa. Abangifuni litho mina. Ngithathe ngizozihlalela nechegwana lameli. Ngifuni litho mhlawumbe. Khani yatina man, utsho niyatina la. Njani? Hawa man. Njani ngithi sesihlale sobabili. Hayi. Allo. Uyasima. Yelapha. Alena. Umuntu kuba nelanga yazi usumukhumbule. Ingathi ngaditsha nobabili. Yela baba. Ungalela. Kanti kuhle ungifunani? Mhlawumbe bangikufuni litho. Mina ngifuna usidishela nechegu lameli. Abakunanto engiyifunawo. Ngikhe ngibona. Awazi bona na ungakakhambi nabo umpostoli nje kumnandi njani. Ke sihlale sondawonye. Ndawonye. Soja nje awungithusi. Namhlanje ngizidithela nechegwana lami. Haha. Hey. Unyeke la. Ye. La unyeke babulaleni. Kwenzani? La ungijayela amasimo. Kwenzani? Buyalela. Akhe wayite ngibona. Ngoneni? Ngokuthi ditha nami. Yazi ngawungijayela amasimo babulaleni. Ngokuthi ditha nami. Ngadinwa nguwe manje. Ngoba ufuna ukukhapha ngemva kwabantwana. Awuzukuthoma. Yeka ngibone. Yeka ngibone. Usihlola, usihlola. Wokhambi. Ngcono ngoba uyangazi. Ungazi kuhle. Baba, awukwani? Wakhe wafa. Athumana ngife.
Valelwa abangani bakho. Hawu. Wona lo mango lo ngiwo wemkundi. Anenza sapha mithi kuphela. La? Akusemkhonini. Sesifikile nje? Asifike la. Hawa mara besithoma. Sitheze. Akunenyoka la? Nyoka. Yeah, Kuba yini? akunenyoka la. Ngiyazisaba. Hawa zona sezihaba khona kodwa nje azikho nje. Azikho? Usho? Hawa azikho. Ongathuka azikho. Yazi ngicabangani? Asilani mabhaqela. Yamazi mabhaqela. Awu madam uthesoktheza. Iya, kodwa silani mabhaqelana. Bese sokutheza ke emuva ke. Ubone njani? Sibakhulu nje. Uyakwazi ukudlala mabhaqelana manje? Lalela, wena uyokubhaqa ngithi mina ndani ngizokuthi kuwe ngize na bese wena na usazifuna ukuthi ungazifihla phi uthi no angisho ne bese na so right sobona ukuthi right uyitholile indawo uthi iza bese mina ngizokuza ngiyakuthola ne bese nawe kodwa uyangenza Masikhambe tshantshi lu Hayi kwenzwani ke kusukela la mina ngiyokubhaqa. Iya wena uyakhamba ukubhaqa bese mina ngizokufuna ngithi ngizokuzuma nande ngithi tshantshi ngiza na bese nithi awa na ungakayitholi indawo bese wayithola la uthi uze ne tshantshi lusinaphe tshantshi Wena ukusala la? hayi Mina nangiyokubhaqa kamba bese sifuna indawo kuhle hawu singadlala umabhaqelana la kulungile ke jama lapho ke mina ngiyokubhaqa. uyobhaqa Ya. Hey. enza msinya Ngize Awa. Ngize Awa. Ngize Awa. Ngize Ngize hayi ngiyeza mina ukunini soloko awa ngiyeza Awa. hayi ngiyavela ke hawu Awa. njani ngani hayi Awa. hayi tshantshi wena soloko uthi awa wena ukwazi ukuyidlala into le hawu soloko awa kanti uyotshonini ukuthi ngize hayi wena uyatsilinga mina ngisadlala awu ngeza hawu yo Awa. njani ngani ngisoloko awa ngize Awa madam. ngiyeza ke mina ke ngiyeza Awa uzanjani ngithe awa udlala kuhle musinowenza njani? njani ngoba nawe selfa uyazi into le uyizwe ngami hayi ngiyeza hawu Uyeza? iya ngiyeza Ngithe awa nje? ngiyeza ke uzabona ngami wena ngiyeza mina ungize Ayi! Inyoka! Ingumile! Kuphi? Enkulu! Ayi! Umgopa! Ipipi! Umgopa! Ingumile! Yeah! Angisekho! Ingumile! Ngiphuphile! Tshantshi! Isa! Tshantshi! Yalizikaze